Recdeɣ-k a lfahem ttḥessis, neɛya nettḥewwis, asmi llan leqlub ṣfan. Kul yiwen ittissin lḥeqq-is, iteddu s lqis, nettsemmiḥ i win yerfan. Tura ul-iw la yettinsis, yak iɣban isem-is, ya ḥesra ɛeddan wussan. Ddenya n bu yedrimen la t-ttseyyiden, ad s-tiniḍ medden yeɣra. D iḥcayciyen ay imedlen, si tmurt-a ɣaben, wa d aɛsekriw wa ibuṣa. Tura ddenya n bu wudayen la ttemḥawaden, ttaken-aɣ duru s xemsa. Aṭas ay yuɣen lmitaq, d ddnub iɛelleq, d ttesbiḥ yezga f yiri-s. Ur k-ineqq, ur k-iɛteq, d sseɛd-is isaq, Ṛebbi yelha-d di ccɣel-is. Ay aḥnin isseḍharen lḥeqq, fiḥel ma nenṭeq, amcum ad t-id-yas wass-is. Si Ɛedni arma d Larebɛa, terkeb-iyi lxelɛa, d nekk ay inudan fell-as. Aql-i usiɣ-d s ṭṭaɛa, qqleɣ d lqaɛa, mkul ssid ḥkiɣ-as. Tamurt-agi d lbidɛa. Ffɣen akk si ccṛeɛ, abrid-a qeḍɛeɣ layas. Ay itbir a gma akken issin, huzz lejnaḥ-ik i sin, abrid-ik ansi d-nekka. S leqlam aru tibratin, ɣer wanda ttilin leḥbab akk d wid ttɣima. Ma llan igad yettsetḥin, ar d aɣ-d-mmektin, yettru wul tejreḥ tasa. Yehlek wul, qrib nemmut. Ẓẓay fell-i lqut, nekkni f ssebba i nella. D yir awal nesmuzgut, ar deg-s nesnunnut, armi i ɣ-yuɣal d lɛella. Ad ruḥeɣ ad beddleɣ tamurt, a lfahmin cfut, amkan ttrajuɣ yexla. Qessam-agi d bu tlufa, ɣur-i d-yestufa, ad s-tiniḍ nɣiɣ-as baba-s. Labɛaḍ zzin-d ṣṣifa, lǧud leḥlawa, kul ḥedd yefka-yas ayla-s. Nekk yeǧǧa-yi-d akerfa, isers-it deg lqaɛa, yenna-yi-d ddem-it neɣ anef-as. A wi ttrun ar d idderɣel, mi tt-jemɛeɣ tenɣel, wehmeɣ anida teɛkes. Qessam-agi d zzamel, kul yum d aḥellel, daymen nettnaji ɣur-s. Yefka i wur nelli d lefḥel, yessager qrenfel, nekkni di lkura i neṭṭes. Lefhama win mi tt-ifka, teɣleb ttrika, abɛaḍ meskin d igellil. Bab-is yewwi lbaraka, ihedder s ṣṣfa, ur ixeddeɛ ur ittḥeyyil. Mačči am win tewwi lhawa, la ddin la lmilla, mi tt-iɛebba ad as-tmil. Annaɣ a Rebbi ar k-nɣiḍ, Aqlam mi n-tenɣiḍ, ifiɛad s rraḥa. Ṣṣura-w tettquddur d nnfiḍ, irkeb-iyi lɣiḍ, lhemm iṭṭef-it seg ddbiḥa. Ṣṣber ay ul, ula i tiniḍ, d nnuba n wiyiḍ, knu ad tɛeddi lmeḥna. Leɛyub ttrajun tewser, lfahem akken nder, wi meẓẓiyen ad ifares. Ilha wi tteddun s nnder, ddunit tuɛer, win i tt-itebɛen ad as-tames. Ad neḍleb Ṛebbi ad aɣ-iṣṣer, iɛeffu, iɣeffer, ṛṛeḥma deg ufus-ines. Ad awen-ḥkuɣ a lfehham, yeɣli-d fell-i ṭṭlam, d tidet mačči d lekteb. Aql-i am yiseɣ agugam, meɛguzit leklam, a Sidi Ssaɛid Uṭaleb. Ncab ur nesɛi axxam. Nedɛa ɣer lislam, a leḥbab, Allah ɣaleb. Wi bɣan Ṛebbi ad t-iweḥḥed, di Muḥend Umḥend, meskin iɛewj ṛṛay-is. Yeɣra Leqran iǧewwed, di zik-is yeǧhed, tura la ireffed i wallen-is. Waqila ṣṣfer iqerreb-d, aɛwin ula ḥedd, siwa sebsay d arfiq-is. Aql-iyi la shumtuteɣ, tin i d ay sekreɣ, ɛni neswa-d ur neẓri. Leɛqel-iw ur t-mlikeɣ, aql-iyi drewceɣ, win xedɛeɣ ad d-yerzu fell-i. Ma d nekk, abrid ad ruḥeɣ, wis ma d-uɣaleɣ, wi llan d aḥbib isemmeḥ-iyi.